kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ɛn ruac danɛ ban liŋ. Banɛ lɛr mi ca lat ji̱ UN mission kiɛ UNMISS rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, tëëkɛ naath ti ci rik ci kɛn kɛ jek, kä tëëkɛ naath ti ŋuan ti ci li̱w thi̱n. Kä ca lat ɣöö naath tin kɔn tin nööŋ kɛ rik tɔ̱tɔ̱ ri̱wdiɛn kɛ dëëcni, ɛ jɛn danɛ ban lat kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö deri lɛri kula liŋi ɛ gɔaa kä Nuer Online TV. Go̱rɛ bä ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ nyɔk mi ci video cɛ jɛ guic kiɛ ci lɛr cɛ jɛ liŋ. Deri mi tɔ deri ja gɔri, deri ɛ like kiɛ deri jɛ share, nɔmɔ jɛn danɛ go̱rɛ ni ɣöö dee yɛn la lät. Kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔn nööŋ kɛ bi yɛn kɛ kula liŋ ɛ gɔaa. Ce̱tkɛ mi cia liŋ kä thɛnydɛ ni ɣöö ji̱ UNMISS kiɛ ji̱ UN mission, ci kɛn mɛn danɛ näk naath rɛy wec kä South Sudan ci kɛn ɛ lat, ɛ jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cu jɛ pär wec ɣöö bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö nɛy tin na̱k kɛ naath kä nööŋ kɛ tɛ̈ri kɛ dëëcni rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ ruɔ̱n ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci ri̱w nɛɛn ti ŋuan ci kɛn ɛ dëëcni kä cɛ tekɛ naath ti ŋuan bä ti ti tetdiɛn tekɛ mɛc. Kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci dëëcni bä tëë kɔn dee te guäth ko̱ri kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan cikɛ mɛc ci kɛn kɛ ka̱n kä kumɛ kä tekɛ kä rɛy ciëëni kiɛ dee wi̱i̱ni. Ca lat ɛn ɣöö kɛn naath diaal tin nyuɔn kɛ ji̱ wec kiɛ civiliani tin cia dëëcni kɛ naath tin ti tetkiɛn kɛ mɛc, ɛ tuɔɔkɛ kä pay 7 ɛ wä kä pay 9 ruɔ̱n 2023, kä rik diaal tin tuɔɔk kɛ dëëcni tuɔɔkɛ tɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ UN mission rɛy wec kä South Sudan kiɛ UNMISS, nɔmɔ mi ca kui̱ŋ piny ɛ kɛn. Ca warɛga mi ca gɔ̱r jek ɛn ɣöö ca rik ti cuɔp kɛ 215 ca kɛ la̱t ɛ dëëcni kä ji̱ wec. Kä ca ji̱ wec kiɛ naath ti cuɔp kɛ 641, ca kɛ näk ɛ dëëcni, tha̱a̱ŋdiɛn na̱kɛ kɛ kɛ mac kiɛ ba̱rkɛ ni kɛ, kä tha̱a̱ŋdiɛn bä la raan ɛ ka̱pkɛ kɛ buɔ̱m ɛ dëëcni, kä tha̱a̱ŋdiɛn bä na̱kɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhöm dɔ̱ŋ mi ci raan cɛ dhɔm, ba ji̱ näk. Ɛ tuɔɔkɛ kä pay 7 ɛ wä kä pay 9, ruɔ̱n 2023. Ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn la̱t. Ca lat bä ɛn ɣöö kɛn naath tin ci li̱w kɛ pay 4 ɛ wä kä pay 6, kui̱ni kɛn kä naath tin ci li̱w kä pay 7 ɛ wä kä pay 9 ruɔ̱n 2023. Pay 4 wä pay 6 ɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Kä pay 7 bä wä kä pay 9 bä ɛ jɛ ruɔ̱n 2023. Kɛn päth ti̱ti̱ ala pay 7 kɛ pay 9, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn ci naath ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä wi̱i̱ tin te rik tɔ̱tɔ̱ thi̱n ca lat ɣöö Warrap ɛ wec kɛl mi li̱w naath thi̱n ɛlɔ̱ŋ, Jonglei ɛ wec kɛl bä mi li̱w naath thi̱n ɛlɔ̱ŋ, kɛ Eastern Equatoria, kɛn wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ kɛn ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ li̱w thi̱n. Kä naath tin ci li̱w thi̱n ca lat ɣöö cuɔp kɛ 440 ti la naath tin ci li̱w, kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti ca näk ɛn ɣöö kiɛ ri̱wdiɛn näk ɛ dëëcni. Nɔmɔ ca lat ɣöö mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci UNMISS ruac lat ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan kɛ wuɔcdiɛn kɛ rik tin tuɔɔk tin na̱k kɛ naath kiɛ tin moc kɛ naath rik. Ce̱tkɛ dëëcni dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n kiɛ dee mɛc woc tenikiɛn rɛy wi̱i̱ni tin tekɛ thi̱n. Kä nɛy tin cia dëëcni bä derɛ ŋot bä ɛn ɣöö dee mɛc tɔ̱tɔ̱ dee kɛ woc tenikiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɛ ji̱ UN mission rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɛn tin kɔn na̱k kɛ naath kɛ dëëcni. Mi nyuuth ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee dëëcni dee kɛ naan kɛ naath ti la civiliani, ci kɛn dee te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec kiɛ civiliani tin kɔn ti thil tetkiɛn thil kɛ mɛc. Nɔmɔ kɛl mi ca la lät. Ɛ nyɔk bä kɛn ji̱ UNMISS bä kiɛ UN mission ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lat ɛn ɣöö dee naath tin kɔn ɛ Unified Force bä, kɛn nɛy tin kɔn dee tetkiɛn dee kɛ moc kɛ mɛc, kä dee kɛ mɛc tin kɔn ti ten ɣa̱li kiɛ naath tin kɔn tin cia dëëcni dee kɛn mɛckiɛn dee kɛn kɛ kɛp. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ɣöö kɛ kueny gui̱i̱ni mɛn bi ben kiɛ kueny kua̱ri kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë kɛ pay 12. Mi wee kɛn ɛ ca nɛy ti cak moc kɛ lua̱ŋ ɛ lo̱ bikɛ mɛc kɛp ɛ kɛn gua̱a̱th mi kɛn ɛ ben ŋotdɛ ɛn kueny gui̱i̱ni kiɛ election ɛ ba la̱t bɛ kɛn ɛ cɛ bi wä guäthdɛ. Kɛ ɣöö di ri̱w nɛɛni diaal ti tetdiɛn tëëkɛ mɛc. Kä guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱i̱ni nɔmɔ dee jɛ ya̱r bä mi ka̱n ɛ kɔr yalikä, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bëë. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti, kɛn wi̱i̱ tin kɔn ɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ, cikɛ li̱w thi̱n, ɛ tuɔɔk kä pay 4 ɛ wä pay 6, kɛnɛ pay 7 ɛ wä pay 9. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ti kɔn thi̱n. Mëë ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔn ba nööŋ kä Nuer Online TV bi yɛn kula liŋ ɛ gɔaa. Jɛn gua̱a̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n go̱rɛ jɛ bia jɛ nyuak nath kä nhɔakɛ jɛ bä ɛn ɣöö yɛn bia subscribe ɛ bia tekɛ mal. Bye bye.